Baik, Bismillahirrahmanirrahim. Berikutnya pembahasan kita kana wa akhwatuha yaitu kana dan saudara-saudaranya. Mana saudaranya kana? Di sini nih. Asbaha, amsa, bata, adha, dhalla, sara, laisa, mazala. Itu semuanya saudara-saudara kana. Kana wa akhwatuha. Baik. Kana dan akhwatuha itu juga disebut dengan al-fi'lun nasikh. Fi'il an-nasikh. Ini semuanya disebut dengan fi'lun nasikh, kana wa akhwatuha. Apa yang dimaksud dengan fi'lun nasikh? Fi'lun nasikh adalah fi'il yang menghapus. Nasikh artinya menghapus. Apa yang dihapus? Yang dihapus adalah fungsi dari mubtada dan khabar. Yang asalnya suatu kalimat terdiri dari mubtada dan khabar, jika mubtada dan khabar tersebut dimasuki oleh kana, terdapat kana atau saudara-saudaranya seperti asbaha, amsa, bata, adha, dhalla, sara, laisa, mazala, semuanya. Jika salah satu di antara kana dan saudara-saudaranya masuk kepada mubtada dan khabar, maka semuanya berubah kedudukan, tidak lagi menjadi mubtada dan khabar. Tidak lagi menjadi mubtada dan khabar. Dia nantinya akan berubah menjadi isim kana dan khabar kana. Dan sedikit ada perubahan nantinya pada khabar kana. Dia akan menjadi mansub, tidak lagi marfu'. Oleh karenanya fungsi dari kana dan mubtada, kana dan saudaranya adalah tarfa'ul ismi wa tansabul khabar. Merafa'kan isim kana, maksudnya mubtada yang asalnya mubtada itu mubtada, maka menjadi isim kana, namun harakatnya tetap dhammah, tidak berubah. Mau jadi mubtada tetap dhammah, menjadi isim kana tetap dhammah, karena memang juga fungsi dari kana adalah tarfa'ul ismi, yaitu merafa'kan isim kana itu sendiri. Wa tansabul khabar. Nah, sedikit ada perubahan pada khabar kana, dia menjadi mansub, tidak lagi menjadi dhammah disilang, dia menjadi mansub. Nah, itu kana dan akhwatuha. Makna al-fi'lun nasikh. Nah, di sini makna secara individual dari kana dan saudara-saudaranya. Kana at-tawqid bizamanil madhi. Kana adalah merupakan taukid untuk menguatkan sesuatu yang sudah berlalu. Atau asbaha tawqid bis sabah. Asbaha untuk menguatkan waktu pagi. Begitu juga dengan amsa menguatkan waktu sore. Bata istimrarul lail berfungsi untuk waktu malam yang terus menerus. Kemudian adha juga, dan seterusnya. Ini adalah tauhil min halin ila hal, yaitu merubah suatu keadaan yang lain untuk sara. Kemudian zalla untuk istimrarun nahar. Zalla itu adalah untuk istimrarun nahar, kesenantiasaan pada siang hari. Kemudian laisa untuk meniadakan, mazala untuk istimrar. Nah, itu adalah fungsi-fungsi setiap dari
kana dan saudara-saudaranya. Kemudian ismul fi'lin nasikh, isim yang isim fi'lun nasikh, ismul fi'li an-nasikh. Kemudian khabarul fi'li an-nasikh, maksudnya isim dari fi'il, nasikh maksudnya apa? Isim kana atau saudara-saudaranya. Kemudian di sini khabarul fi'lun nasikh, khabar dari fi'il nasikh, yaitu yang dimaksud adalah khabar kana. Kalau ismul fi'lun nasikh yang dimaksud adalah isim kana atau saudara-saudaranya. Kalau khabarul fi'lun nasikh adalah khabar dari isim kana dan saudara-saudaranya. Nah, itu sedikit penjelasan tentang kana dan saudara-saudaranya, dan juga merembet ke penjelasan yang ada di kolom atas. Al-jumlah adalah suatu susunan kalimat. Kana al-jawu sahwan. Kana al-jawu sahwan. Kana adalah tadi sebagai isim kana, al-jawu isim kana, sahwan adalah khabar kana. Sebenarnya di sini lebih tepatnya khabar atau isim kana atau khabar kana atau saudara-saudaranya. Lebih mudah dipahami. Nah, pada kalimat al-jawu sahwan, sebelum dimasuki kana, maka dia tersusun sebagai mubtada dan khabar. Al-jawu sahwun. Al-jawu sahwun pada asalnya. Begitu kana masuk maka berubah. Kana al-jawu sahwan, tidak lagi sahwun. Karena fungsi dari kana dan saudara-saudaranya adalah apa tadi? Tarfa'ul ismi, merafakan isim, wa tansabul khabar, dan menasabkan khabarnya sendiri. Begitu juga dengan asbahat asy-syamsu musyriqatan. Intinya ini semuanya tugasnya sama. Ana rasa penjelasan satu kolom di atas dapat mewakili penjelasan-penjelasan yang di bawahnya. Semoga bermanfaat dan mudah dipahami. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.